السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. السلام ورحمة الله. الحمد لله حق حمده، والصلاة والسلام على نبيه وعبده وعلى آله وصحبه وجنده. أما بعد، فإن قوام الدين كما يقول شيخ الإسلام ابن تيمية رحمه الله تعالى بأمرين: التوحيد والاستغفار. يقول الله جل وعلا: ألف لام را كتاب أحكمت آياته ثم فصلت من لدن حكيم خبير ألا تعبدوا إلا الله. وهذا هو التوحيد. إنني لكم منه نذير وبشير وأن استغفروا ربكم ثم توبوا إليه. ويقول جل وعلا: فاستقيموا إليه واستغفروه. والاستقامة هنا بالتوحيد. ويقول جل وعلا: فاعلم أنه لا إله إلا الله واستغفر لذنبك. فأمر الله نبيه عليه الصلاة والسلام بشيئين: بالعلم بلا إله إلا الله، وبأن يستغفر ربه من ذنوبه. وفي ما حكى الله جل وعلا عن يونس عليه الصلاة والسلام أنه قال وهو في بطن الحوت: لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. فجمع بين الاعتراف لله بالتوحيد والاعتراف بذنبه. وبذلك ولما قال تلك الكلمة فرج الله عنه كربته. وكان النبي صلى الله عليه وسلم إذا ركب دابته يحمد الله ويكبر ثلاثا ثم يقول: سبحانك ربي ظلمت نفسي فاغفر لي فإنه لا يغفر الذنوب إلا أنت. فيجمع بين التوحيد وبين الاستغفار والاعتراف بالذنب. وفي كفارة المجلس التي كان النبي صلى الله عليه وسلم يختم بها مجالسه: سبحانك اللهم وبحمدك أشهد أن لا إله إلا أنت أستغفرك وأتوب إليك. فاشتملت على الجمع بين التوحيد والاستغفار. يبين شيخ الإسلام رحمه الله السر في الجمع بين التوحيد والاستغفار فيقول: فشهادة لا إله إلا الله بصدق ويقين تذهب الشرك كله دقه وجله خطأه وعمده أوله وآخره سره وعلانيته، وتأتي على جميع صفاته وخفاياه ودقائقه. والاستغفار يمحو ما بقي من عثراته ويمحو الذنب الذي هو من شعب الشرك، فإن الذنوب كلها من شعب الشرك. فالتوحيد يذهب أصل الشرك والاستغفار يمحو فروعه. الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحbihi ajma'in. Amma ba'd. Kaum muslimin dan muslimat yang dirahmati Allah Azza wa Jalla, alhamdulillah pada kesempatan ini telah hadir di hadapan kita Syekh Abdurrahman ibn Muhammad ibn Musa Al-Nasr hafizahullah ta'ala. Beliau pada kesempatan malam ini akan menyampaikan satu kajian dengan judul sebab tegaknya agama Islam. Beliau memuji Allah Azza wa Jalla, kemudian bersalawat kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Lalu beliau mengatakan sesungguhnya tegaknya agama ini sebagaimana dikatakan oleh Syekhul Islam bin Taimiyah rahimahullah taala dengan dua perkara. Yang pertama adalah tauhidullah azza wa jalla. Kemudian yang kedua adalah al-istighfar, meminta ampun kepada Allah Subhanahu wa taala. Sebagaimana Allah tabaraka wa taala telah sebutkan di dalam Al-Qur'an pada surat Hud ayat yang pertama sampai yang ketiga, Alif Lam Ra, hanya Allah Azza wa Jalla yang mengetahui maknanya. Lalu artinya inilah dia suatu kitab yang ayatnya disusun dengan rapi serta dijelaskan secara terperinci, yang diturunkan dari sisi Allah Subhanahu wa taala yang maha bijaksana dan maha tahu, agar kamu tidak menyembah selain Allah Subhanahu wa taala. Sesungguhnya aku Muhammad pemberi peringatan dan pembawa kabar gembira kepadamu yang datang dari Allah Subhanahu wa taala. Dan hendaklah kamu meminta ampun kepada Tuhanmu dan bertaubat kepada Allah Subhanahu wa taala.
Maka dalam ayat ini Allah Azza wa Jalla kumpulkan antara dua hal. Yang pertama tauhidullah Azza wa Jalla, kemudian yang kedua adalah minta ampun kepada Allah. Allah ta'budu illallah, janganlah kalian menyembah kecuali hanya kepada Allah. Inilah tauhid. Kemudian dalam ayat yang lain yang artinya Allah Azza wa Jalla berfirman, istiqamahlah kalian kepadanya dan minta ampunlah kalian. Istiqamah, kapan seorang dikatakan istiqamah? Ketika dia berada di atas tauhid. Kemudian juga dalam ayat yang lain Allah Azza wa Jalla berfirman yang artinya, ketahuilah bahwasanya tidak ada ilah yang berhak diibadahi kecuali Allah, dan minta ampunlah terhadap dosa-dosamu dan bagi kaum mukminin dan kaum mukminat. Maka dalam ayat ini dikumpulkan atau Allah Azza wa Jalla memerintahkan nabinya sallallahu alaihi wasallam mengumpulkan dua perkara, yaitu mengetahui la ilaha illallah, tidak ada ilah yang berhak diibadahi kecuali Allah. Kemudian yang kedua meminta ampun terhadap dosa-dosa. Kemudian juga dalam ayat ini terkumpul dua hal sebagaimana diucapkan oleh Nabi Allah Yunus alaihissalatu wassalam ketika dia berada di dalam perut ikan, waktu dimakan dan ditelan oleh ikan. Dikatakan la ilaha illa anta, tidak ada ilah yang berhak diibadahi kecuali Engkau. Maha suci Engkau. Sesungguhnya aku sebelumnya termasuk orang-orang yang zalim. Dalam ayat ini Nabi Allah Yunus alaihissalatu wassalam mengumpulkan antara tauhidullah azza wa jalla, la ilaha illa anta. Kemudian dia mengumpulkan juga pengakuan terhadap kesalahan-kesalahannya, mengakui dosa-dosanya. Lalu setelah itu Allah azza wa jalla melapangkan kesulitannya dan mengeluarkannya dari perut ikan tersebut. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ketika beliau menaiki kendaraannya, Nabi alaihi salatu wasallam memuji Allah 3 kali. Memuji Allah kemudian bertakbir 3 kali dan mengatakan la ilaha illa ant subhanak zalamtu nafsi faghfirli. Tidak ada ilah yang berhak diibadahi kecuali Engkau. Maha suci Engkau, aku menzalimi diriku, maka ampunilah aku. Maka di sini Nabi sallallahu alaihi wasallam telah mengumpulkan antara istighfar, kemudian pengakuan terhadap kesalahan dan dosa-dosa. Kemudian doa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ketika menutup majelis beliau, subhanakallah, maha suci Engkau ya Allah, dan segala puji bagimu. Aku bersaksi bahwa tidak ada ilah yang berhak diibadahi kecuali Engkau, dan aku minta ampun terhadap kesalahan-kesalahanku, dan aku bertaubat kepadamu. Di sini juga dikumpulkan antara tauhidullah azza wa jalla, asyhadu an la ilaha illa anta, kemudian minta ampun itu istighfar, wa astaghfiruka wa atubu ilaik. Kemudian Syekhul Islam Ibnu Taimiyah rahimahullah taala menjelaskan kenapa atau apa rahasianya mengumpulkan antara tauhid dengan istighfar. Beliau mengatakan syahadat la ilaha illallah dengan kejujuran dan keyakinan akan meniadakan dan menghilangkan seluruh bentuk kesyirikan, baik itu yang kecil maupun yang besar, kesyirikan yang disengaja maupun tidak disengaja, kesyirikan yang terdahulu maupun yang belakangan, kesyirikan yang nampak maupun yang tersembunyi, dengan berbagai macam bentuknya, yang tersembunyi maupun yang sekecil-kecilnya. Syirik akan terhapus dengan ucapan la ilaha illallah. Kemudian istighfar akan mengampuni sisa-sisa kesalahan-kesalahan dan akan menghapus dosa-dosa, yang mana dosa-dosa itu merupakan cabang-cabang kesyirikan. Karena sesungguhnya seluruh dosa bagian dari cabang-cabang kesyirikan. Maka tauhid akan menghapus pokok dan dasar kesyirikan, istighfar akan menghapus cabang-cabang dari kesyirikan tersebut. أول هذين الأمرين العظيمين التوحيد. التوحيد في اللغة هو جعل الشيء واحدا أو اعتقاد الشيء واحدا أو ظن الشيء واحدا، فهو أصل يقول علماء اللغة يدل على الإفراد، فيه إفراد، نفرد شيئا فنجعله واحدا إما بالاعتقاد أو بتصيره كذلك، بتحويله حتى يكون واحدا. هذا في اللغة. أما في الشرع فإن التعريف الذي يجمع جميع أنواع التوحيد
هو ما قاله أهل العلم: التوحيد إفراد الله بما يختص به أو إفراد الله بخصائصه. هذا التعريف هو الذي يجمع جميع أنواع التوحيد، فإن أنواع التوحيد كما لا يخفاكم 3 أنواع: توحيد الألوهية وتوحيد الربوبية وتوحيد الأسماء والصفات. كل هذه الأنواع ترجع إلى أصل واحد، هو أن نفرد الله بخصائصه، وخصائص الله جل وعلا ترجع إلى هذه الأبواب ال3: إما أن تكون خصائص في الألوهية أو في الربوبية أو في الأسماء والصفات. أول هذه الأنواع توحيد الربوبية. توحيد الربوبية هو إفراد الله بأفعاله. أفعال الله التي يختص بها يجب أن يفرد الله بها، فإن اعتقد أن أحدا من الخلق يتصف بفعل من أفعال الله لا يجوز إلا لله فقد أشرك في الربوبية. مثال ذلك الخلق من العدم. الخلق من العدم هذه من أفعال الله التي يختص بها، لا يقدر عليها إلا الله عز وجل. أما الصنع والتصير من شيء موجود إلى شيء آخر هذا يستطيعه المخلوق. فمن اعتقد أن أحدا أيا كان وليا أو صالحا أو نبيا اعتقد أنه يخلق من العدم، أو كما يقول بعض أهل الشرك في هذا الزمان إن الولي قادر على أن يخلق الولد في رحم الأم، فهذا أشرك في الربوبية، أشرك شركا لم يشركه كفار قريش. من أفعال الله التي يختص بها هداية التوفيق. هداية التوفيق ملك لله جل وعلا، خاص به، لا يجوز أن نعتقد في أي أحد كائنا من كان أنه يملك هداية التوفيق. هداية التوفيق من أفعال الله التي يختص بها. أما هداية الإرشاد فهذه يتصف بها المخلوق ويتصف بها الخالق. فمن اعتقد في أحد من الدعاة أو المصلحين أنه يدعو أو يهدي هداية الإرشاد فلم يقع في الشرك، إنما الوقوع في شرك الربوبية في أن يعتقد في أن أحدا من المخلوقين مهما عظم شأنه يهدي هداية التوفيق، يقذف الهداية في قلوب العباد، فهذا حق الله جل وعلا. ومن تعريفات أهل العلم لتوحيد الربوبية إفراد الله بالملك والخلق والتدبير، وهذه هي أصول الربوبية كما يقول العلماء، لذلك ينصون عليها. هذا التوحيد أقر به مشركو قريش في الجملة، أقروا به. مع ذلك هل كانوا مسلمين؟ لم يكونوا مسلمين. قاتلهم رسول الله صلى الله عليه وسلم واستحل دماءهم وأموالهم، مع أنهم أقروا لله بأنه الرب الخالق الرازق المدبر، مع ذلك لم يدخلوا في التوحيد. هذا التوحيد قال بعض أهل العلم لا يكفي ولا ينجي، لا يكفي حتى يكونوا موحدين ولا ينجي من النار. الذي ينجي من النار هو الإقرار بجميع أنواع التوحيد الثلاثة التي تقدم ذكرها. والأدلة التي تدل على إقرار المشركين بتوحيد الربوبية كثيرة وشهيرة. من ذلك قول الله جل وعلا ولئن سألتهم من خلق السماوات والأرض ليقولن الله، وفي آية أخرى ليقولن خلقهن العزيز العليم. وقال جل وعلا وما يؤمن أكثرهم بالله إلا وهم مشركون. قال حبر الأمة وترجمان القرآن ابن عباس من إيمانهم المشركون، يقول الله عنهم وما يؤمن أكثرهم بالله إلا وهم مشركون، فهم جمعوا بين إيمان وشرك. يقول ابن عباس من إيمانهم إذا قيل لهم من خلق السماء ومن خلق الأرض ومن خلق الجبال قالوا الله وهم مشركون، أي مشركون في الألوهية. Kemudian beliau mengatakan
sebab tegaknya Islam yang pertama dari dua sebab tersebut yang paling agung, dan yang pertama adalah tauhid Allah Azza wa Jalla. Tauhid secara bahasa menjadikan sesuatu itu satu. Sehingga disebut oleh ulama bahasa, asal dari kata tauhid itu adalah pengesaan. Mengesahkan sesuatu sehingga kita jadikan dia satu, kita yakini dia satu. Adapun ya, ada hal-hal misalkan banyak, kita ambil satu atau kita satukan, maka itu dikatakan tauhid secara bahasa. Adapun secara syarak, sebagaimana disebut oleh para ulama kita, mengesahkan Allah Azza wa Jalla dengan kekhususan Allah. Dan inilah dia definisi tauhid secara syarak yang paling lengkap. Mengesahkan Allah Azza wa Jalla dengan segala kekhususannya. Dengan definisi ini akan mengumpulkan seluruh macam tauhid. Tauhid yang tiga. Yang mana semuanya akan kembali kepada satu pokok, yaitu mengesahkan Allah Azza wa Jalla dengan kekhususannya. Rububiyah, uluhiyah, al-asma, was sifat. Kemudian tauhid dengan tiga macamnya tidak akan benar kecuali harus terkumpul ketiganya. Tidak boleh diambil salah satunya saja. Harus terkumpul pada diri seorang tiga tauhid tersebut. Yang pertama adalah tauhid rububiyah. Apa itu tauhid rububiyah? Tauhid rububiyah adalah mengesahkan Allah Azza wa Jalla dengan perbuatannya yang khusus bagi Allah Subhanahu wa taala. Maka wajib kita mengesahkan Allah Azza wa Jalla dengan seluruh perbuatan Allah Azza wa Jalla. Sehingga disebutkan oleh para ulama kita, sebagian yang mengatakan yang dikatakan tauhid rububiyah adalah mengesahkan Allah Azza wa Jalla dalam penciptaan, dalam kepemilikan, dalam penguasaan, dalam pengaturan. Dan ini disebut oleh para ulama kita pokok dari tauhid ar-rububiyah. Tauhid rububiyah meyakini hanya Allah Azza wa Jalla menciptakan, menghidupkan, mematikan dan segalanya. Oleh karena itu sekiranya ada seorang berkeyakinan selain Allah Azza wa Jalla memperbuat sesuatu yang itu merupakan perbuatan Allah, maka dia telah jatuh dalam syirik rububiyah. Suatu contoh, menciptakan sesuatu dari tidak ada menjadi ada. Ini adalah khususan Allah Azza wa Jalla, tidak dimiliki oleh siapapun. Adapun merubah bentuk dari bentuk satu ke bentuk yang lain, maka ini bisa dilakukan oleh siapapun, khalik maupun makhluk. Sekiranya ada seorang berkeyakinan, ada seorang wali, ada orang soleh, mampu menciptakan dari tidak ada menjadi ada, sebagaimana yang diucapkan oleh sebagian orang musyrikin di zaman ini, bahwasanya ada seorang wali mampu menciptakan anak di dalam perut sang ibu, maka sungguh dia telah jatuh dalam syirik rububiyah, dan kesyirikannya kesyirikan yang tidak pernah diperbuat oleh musyrikin Quraisy. Kemudian yang kedua, hidayah. Hidayah apa? Hidayah itu taufik. Hidayah yang menjadikan seorang memegang teguh kebenaran tersebut. Ini tidak dimiliki kecuali oleh Allah Subhanahu wa taala. Adapun hidayah menunjuki orang kepada jalan kebenaran, maka ini dimiliki oleh Allah Azza wa Jalla, juga makhluk Allah Subhanahu wa taala. Maka seandainya kata seorang berkeyakinan, ada seorang dai menunjuki orang kepada kebenaran, maka ini tidak jatuh dalam syirik. Tetapi ya, kalau itu kaitannya dengan menjadikan orang memegang teguh kebenaran, yaitu hidayah taufik, maka ini milik Allah Subhanahu wa taala semata, tidak dimiliki oleh siapapun. Di antara dalil atau tauhid ini tidak cukup untuk menyelamatkan orang dari api neraka. Karena apa? Orang-orang musyrikin secara umum telah mengakui tauhid ini, namun mereka belum masuk dalam Islam. Bahkan Rasulullah SAW memerangi mereka dan menghalalkan darah mereka. Maka tauhid ini tidak akan meniadakan, ya, atau pengakuan orang-orang musyrikin ini tidak meniadakan
kesyirikan dari Allah Subhanahu wa taala, dan tidak juga akan menyelamatkan mereka dari api neraka. Yang akan menyelamatkan orang dari api neraka dan menyelamatkan orang dari segala bentuk kesyirikan adalah dengan mentauhidkan Allah Azza wa Jalla dengan 3 tauhid tersebut. Di antara dalil-dalil yang menunjukkan bahwasanya orang-orang musyrikin secara umum mengakui tauhid ar-rububiyah, di antaranya dalam surah Yunus ayat yang ke-31 yang artinya, katakanlah, siapa yang memberi kalian rezeki dari langit dan dari bumi, dan siapakah yang kuasa menciptakan pendengaran dan penglihatan? Siapakah yang mengeluarkan yang hidup dari yang mati, yang mengeluarkan yang mati dari yang hidup, dan siapa yang mengatur segala-galanya? Mereka akan mengatakan Allah. Maka katakanlah, kenapa kalian tidak bertakwa kepada Allah Azza wa Jalla? Kemudian juga dalam ayat yang lain, dalam surah Zukhruf ayat yang ke-9, yang artinya, jikalau kalian tanya mereka, siapa menciptakan langit, siapa menciptakan bumi, mereka akan mengatakan yang menciptakannya adalah Allah yang maha perkasa lagi maha mengetahui. Kemudian juga dalam ayat yang lain dalam surah Yusuf, Allah Azza wa Jalla berfirman pada ayat yang ke-106 yang artinya, tidaklah kebanyakan mereka yang beriman kepada Allah, melainkan mereka itu menyekutukan Allah Subhanahu wa taala. Ulamanya umat ini dan lautan ilmu dari umat ini, Ibnu Abbas radhiyallahu anhuma, menafsirkan ayat yang tadi surat Yusuf ayat 106. Di antara iman mereka, ketika dikatakan kepada mereka, siapa menciptakan langit? Siapa menciptakan bumi? Siapa menciptakan gunung? Mereka semua mengatakan Allah. Namun apa? Mereka syirik. Syirik apa? Mereka syirik dalam uluhiyah, peribadatan kepada Allah Subhanahu wa taala. النوع الثاني من أنواع التوحيد توحيد الأسماء والصفات. توحيد الأسماء والصفات هو إفراد الله بما له من الأسماء والصفات. ويقول بعض العلماء هو إثبات ما أثبته الله لنفسه وأثبته له رسوله صلى الله عليه وسلم إثباتا بلا تمثيل، ونفي ما نفاه الله عن نفسه أو نفاه عنه رسوله صلى الله عليه وسلم تنزيها بلا تعطيل. إثبات أو إفراد الله جل وعلا بما له من الأسماء والصفات. الله عز وجل اختص بأسماء لا يسمى إلا بها، لا يسمى بها غيره، واختص بصفات لا يجوز أن نعتقد أن أحدا يتصف بها سواه جل وعلا. الله جل وعلا وصف نبيه محمدا صلى الله عليه وسلم بأنه بالمؤمنين رؤوف رحيم، ومن أسماء الله جل وعلا الرؤوف والرحيم، فدل ذلك على جواز تسمية أحد المخلوقين بأنه رحيم أو رؤوف بدون التعريف. التعريف هذه يختص الله بها، فهو الرحيم وهو الرؤوف. ومن أسماء الله ما لا يجوز أن يسمى إلا به الله جل وعلا، فإن سمي به غيره فقد وقع الفاعل في شرك الأسماء. من ذلك اسم الله. الله اسم لا يجوز أن يتسمى به أحد سوى الله جل وعلا، فمن سمى نفسه ومن سمى غيره بهذا الاسم الجليل فقد وقع في شرك الأسماء والصفات. ومن ذلك اسم الرحمن. الرحمن من الأسماء التي يختص الله بها، وكذلك اسم الرزاق، ولذلك نظائر أخرى. أما في باب الصفات فمن الصفات التي يختص الله بها علو الذات المطلق على جميع الخلق. هذه من صفات الله التي يتصف الله بها، كما قال جل وعلا: وهو القاهر فوق عباده. قد يتصف بعض المخلوقين بنوع من علو الذات، كمن يصعد على سطح المسجد الآن مثلا، هو أعلى منا لكنه متصف بعلو مقيد ناقص قاصر. أما علو الذات المطلق فهو لله جل وعلا، فالله عز وجل مستو على عرشه كما يليق بجلاله جل وعلا بدون كيف، بدون تكييف. الله عز وجل مستو على عرشه عال على جميع مخلوقاته. فمن اعتقد في أحد أنه متصف بالعلو المطلق فقد وقع في شرك الأسماء والصفات. كذلك العلم،
يتصف بعض المخلوقين بصفة العلم كما قال الله جل وعلا وما أوتيتم من العلم إلا قليلا، ووصف الملائكة بالعلم، ووصف بعض رسله بالعلم. هذا علم يليق بالمخلوقين، قد يتصف بعض المخلوقين بالعلم. أما علم الغيب فهذا علم الغيب المطلق خاص بالله جل وعلا، لا يجوز أن يعتقد في أحد من المخلوقين مهما على شأنه أنه يعلم الغيب العلم المطلق، هذا خاص بالله. قال الله جل وعلا قل لا أقول لكم، هذا أمر لمحمد عليه الصلاة والسلام أشرف الخلق وأعلم الخلق وأتقاهم لله، قل لا أقول لكم عندي خزائن الله ولا أعلم الغيب. وقال جل وعلا قل لا يعلم من في السماوات والأرض الغيب إلا الله، فعلم الغيب خاص بالله. من اعتقد في أحد أنه يعلم علم الغيب المطلق فقد وقع في شرك الأسماء والصفات. ولذلك أمثلة كثير من الصفات التي يتصف بها المخلوقون وقد وصف الله جل وعلا نفسه بها شتان ما بين الصفتين، ولله المثل الأعلى. صفة المخلوق صفة نقص، صفة عيب يلفها العيب من كل جهة والقصور، أما صفة الله جل وعلا فلها الكمال المطلق ومنزه عن كل عيب ونقص. فمن وصف المخلوق بصفة من صفات الله التي لا يجوز أن يتصف أحد بها غير الله faqad waqa'a fi syirkil asma'i was sifat. Kemudian beliau hafizahullah ta'ala mengatakan tauhid yang kedua adalah tauhidul asma' was sifat, yaitu mengesahkan Allah azza wa jalla dengan nama-namanya dan sifat-sifatnya. Atau sebagian para ulama kita mendefinisikannya adalah menetapkan apa yang ditetapkan oleh Allah azza wa jalla bagi dirinya dalam kitabnya atau ditetapkan oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dengan penetapan tanpa diberikan permisalan, dan meniadakan dari Allah subhanahu wa ta'ala apa yang Allah tiadakan dari dirinya dalam kitabnya atau di dalam sunnah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dengan peniadaan tanpa pengingkaran terhadap sifat tersebut. Allah azza wa jalla telah memiliki nama-nama yang nama tersebut tidak bisa dinamakan makhluk. Kemudian Allah azza wa jalla memiliki sifat, itu merupakan kekhususan Allah subhanahu wa ta'ala. Tidak boleh diyakini makhluk memiliki sifat-sifat tersebut. Satu contoh, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam disifati oleh Allah azza wa jalla Maha Pengasih, atau Nabi sallallahu alaihi wasallam disifati pengasih dan penyayang. Allah subhanahu wa ta'ala memiliki nama, Allah subhanahu wa ta'ala memiliki sifat Raufur Rahim. Maka di sini diperbolehkan. Karena apa? Tanpa ada alif lam. Kalau menggunakan alif lam, maka ini khusus bagi Allah subhanahu wa ta'ala. Kemudian ada nama yang hanya semata milik Allah subhanahu wa ta'ala, tidak boleh diberikan kepada makhluk seperti Allah. Apabila nama tersebut diberikan kepada makhluk, diberikan kepada selain Allah subhanahu wa ta'ala, maka dia telah jatuh dalam syirik al-asma was sifat. Kemudian juga barang siapa yang memberikan bagi dirinya, itu selain Allah subhanahu wa ta'ala, nama dengan nama yang khusus bagi Allah subhanahu wa ta'ala, telah jatuh dalam kesyirikan, dan syirik ini namanya syirik dalam asma was sifat. Contoh lain juga, nama yang khusus bagi Allah subhanahu wa ta'ala Rahman, yang maha pengasih. Ini merupakan kekhususan Allah. Barang siapa yang memberikannya kepada selain makhluk, maka dia telah jatuh ke dalam syirik asma was sifat. Demikian juga Ar-Razzaq. Siapa yang memberikan nama ini kepada selain Allah subhanahu wa ta'ala, maka dia jatuh dalam syirik asma was sifat. Kemudian dalam bab sifat, ada sifat-sifat yang itu merupakan kekhususan Allah subhanahu wa ta'ala. Yaitu diantaranya apa? Allah azza wa jalla tinggi zatnya secara mutlak. Allah subhanahu wa ta'ala maha tinggi secara mutlak. Sebagaimana firman Allah azza wa jalla yang artinya dialah Allah subhanahu wa ta'ala maha kuasa atas hamba-hambanya, di atas hamba-hambanya.
Terkadang makhluk disifati dengan tinggi, sebagaimana dia berada di atas loteng. Ini tinggi, tetapi apa? Tingginya hanya sebatas loteng saja. Adapun ketinggian Allah Subhanahu wa taala itu tinggi yang mutlak di atas segala-galanya. Dan tentu dengan ketinggian yang layak dengan kebesaran Allah Subhanahu wa taala. Kemudian telah disebutkan di antara sifat Allah Azza wa Jalla, Allah Subhanahu wa taala di atas arsy. Allah Azza wa Jalla di atas arsy dengan cara yang ia kehendaki, yang layak dengan kebesarannya, dan Allah Subhanahu wa taala memiliki sifat kesempurnaan di atas segala makhluknya. Barang siapa yang meyakini ketinggian secara mutlak bagi selain Allah Subhanahu wa taala, maka dia telah jatuh dalam syirik al-asma was sifat. Kemudian juga makhluk memiliki ilmu. Malaikat memiliki ilmu. Para nabi memiliki ilmu, tetapi ilmu mereka sebatas atau terbatas dalam hal-hal tertentu. Ilmu yang layak bagi makhluk. Adapun ilmu Allah Subhanahu wa taala yang khusus bagi Allah Subhanahu wa taala, maka tidak akan sama dengan makhluknya sedikit pun. Maka tidak boleh kita meyakini kepada makhluk selain Allah Subhanahu wa taala, atau meyakini makhluk-makhluk yang diciptakan oleh Allah Subhanahu wa taala mengetahui gaib. Karena perkara gaib itu adalah hak prerogatif Allah Subhanahu wa taala. Hanya Allah Azza wa Jalla yang mengetahuinya. Allah Azza wa Jalla berfirman kepada nabinya, rasulnya yang mulia Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, yang mana dikatakan wala a'lamul ghaib, dan aku tidak mengetahui gaib. Itu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam tidak mengetahui yang gaib. Kemudian juga dalam ayat yang lain, katakanlah tidak ada yang mengetahui yang di langit maupun yang di bumi kecuali Allah Subhanahu wa taala. Kemudian barang siapa yang meyakini bahwasanya makhluk-makhluk yang diciptakan oleh Allah Subhanahu wa taala mengetahui perkara gaib, maka dia telah jatuh dalam syirik al-asma was sifat. Dan banyak lagi sifat-sifat yang lainnya yang telah ditetapkan hanya semata milik Allah Subhanahu wa taala, yang mana sifat Allah Subhanahu wa taala sangat jauh berbeda dengan sifat makhluknya. Sifat makhluknya apapun dia miliki mesti memiliki kekurangan. Adapun sifat Allah Subhanahu wa taala adalah sifat yang maha sempurna. Maka Allah Subhanahu wa taala disifati dengan sifat yang maha sempurna, tidak seperti makhluknya. النوع الثالث وهو النوع الذي وقعت فيه الخصومة بين رسل الله وأقوامهم توحيد الألوهية أو توحيد العبادة، وهو إفراد الله بالعبادة. العبادة يقول العلماء تطلق إطلاقين. الإطلاق الأول باعتبار التعبد، التعبد فعل العبد، باعتبار فعل العبد متى يكون هذا الأمر عبادة؟ متى يكون هذا الفعل عبادة؟ هذا معنى ذلك. قال العلماء العبادة باعتبار التعبد الخضوع لله بامتثال أوامره واجتناب نواهيه محبة وتعظيما. وباعتبار المتعبد به ما يقوم به العبد، النتيجة يعني ما ينتج عن فعله، اسم جامع. العبادة اسم جامع لكل ما يحبه الله ويرضاه من الأقوال والأعمال الظاهرة والباطنة. يدخل في ذلك الواجبات والمستحبات وترك المحرمات والمكروهات إذا كان بنية الاحتساب، يعني احتسابا لله جل وعلا. من ترك محرما محتسبا ويبتغي بذلك وجه الله ففعله أو كفه عبادة يثاب على ذلك. كل ما ثبت أنه عبادة فهو مختص بالله وصرفه لغير الله شرك. هذه قاعدة. دليل هذه القاعدة أن كل ما ثبت أنه عبادة فلا يجوز صرفه لغير الله. دليل ذلك قول الله جل وعلا وقضى ربك ألا تعبدوا إلا إياه. هذا أسلوب حصر، أمر الله ألا يعبد إلا هو، لا تصرف عبادة إلا سواه. ويقول الله جل وعلا في عبادة الذبح، الذبح عبادة، كل يقر بأن الذبح عبادة. الذبح خاص
بالله جل وعلا، بما أنه عبادة فمن صرفه لغير الله فقد أشرك. يقول الله جل وعلا في عبادة الذبح: قل إن صلاتي ونسكي ومحياي ومماتي لله رب العالمين، الله الذي يستحقها لا شريك له، فلا يجوز أن يشرك الله جل وعلا في عبادة الذبح. من ذبح لغير الله، ذبح لميت أو لولي أو لجن أو لرجل صالح، فقد وقع في الشرك، لأن الذبح عبادة. نقول له: هل الذبح عبادة؟ إن قال إنه عبادة قلنا له: يقول الله: قل إن صلاتي ونسكي، الآية. فإن قال الذبح ليس عبادة، نبين له الآيات التي فيها الأمر بالذبح، والتي فيها ثناء الله على من فعل هذه العبادة، وفيها تزكية. ولا يخفى النصوص في الأمر بذبح النسك لله عز وجل، من ورد نصوص كثيرة: الأضحية والعقيقة والهدي، والنصوص في ذلك كثيرة. ويقول الله جل وعلا في عبادة الدعاء عبادة، من صرف عبادة الدعاء لغير الله فقد وقع في الشرك، بدليل قول الله جل وعلا: ومن يدعو مع الله إلها آخر لا برهان له به فإنما حسابه عند ربه إنه لا يفلح الكافرون، فسماه كافرا. ويقول أيضا في الذبح: والذين تدعون من دونه ما يملكون من قطمير إن تدعوهم لا يسمعوا دعاءكم ولو سمعوا ما استجابوا لكم ويوم القيامة يكفرون بشرككم، فسمى صرفهم الدعاء لغير الله شركا. ومن ذلك أيضا التوكل عبادة، لا يجوز توكل القلب، اعتماد القلب على غير الله، فمن توكل على غير الله فقد وقع في الشرك، بدليل قول الله جل وعلا: وعلى الله فتوكلوا إن كنتم مؤمنين. فمن توكل على غير الله فليس بمؤمن، بدليل هذه الآية. وكذلك عبادة المحبة قد تكون محبة طبيعية، هذه ليست عبادة. المحبة الطبيعية مثل محبة الوالد لولده، والرجل لزوجته، والرجل لأخيه المسلم، محبة في الله، هذه ليست من هذا الباب، صرفها هنا ليس شركا لأنها محبة طبيعية. أما المحبة التي تستلزم كمال الطاعة، هذا القيد، أنها محبة تستلزم كمال الطاعة والخضوع، فهذه صرفها لغير الله شرك، وهي التي تقع من العشاق والعياذ بالله. ودليل ذلك أنها شرك قول الله جل وعلا: ومن الناس من يتخذ من دون الله أندادا يحبونهم كحب الله. من سوى غير الله بالله في الحب فقد وقع في الشرك. العشاق يقع منهم ذلك كثيرا، يحب معشوقته والعياذ بالله، حتى إنها لو قالت له ارمي نفسك في النار لرمى نفسه. هذه محبة لا تجوز إلا لله، لأنها تستلزم كمال الطاعة. وفي ذلك يقول امرئ القيس، وهو مشهور ما كان منه، يقول لمعشوقته: أغرك مني أن حبك قاتلي وأنك مهما تأمر القلب يفعلي، يعني مهما أمرته بشيء فسيفعله لشدة حبه لها. هذه المحبة لا تجوز إلا لله. يقول لها: اغتررت بما وقع في قلبي من الحب لها، حتى إنها لو أمرته بأي شيء لفعل. هذه المحبة التي تستلزم كمال الطاعة لا تجوز إلا لله. فمن صرف عبادة المحبة لأحد، هذه المحبة التي تستلزم كمال الطاعة والخضوع، فمن صرفها لغير الله فقد وقع في الشرك. وهذا يقع في بعض من يشرك بالله عز وجل، يحب شيخه حبا، أو يحب رجلا صالحا حبا
يبلغ درجة حبه لله، بل إنه ربما أحبه أشد من حبه لله، حتى إن ذكر بعض العلماء إن هؤلاء إذا ذكر الله عز وجل والعياذ بالله طعن في الله جل وعلا لم يتأثر ولم يعترض ولا كان شيئا لم يحدث. وإذا ذكر من يعبده من الشيوخ والأولياء بسوء جن جنونه والعياذ بالله. فهذا والعياذ بالله يحب شيخه محبة أشد من حبه لله، فوقع في شرك المحبة شركا في شرك لم يقع من الكفار الأولين الذين ذكرهم الله في هذه الآية: ومن الناس من يتخذ من دون الله أندادا يحبونهم كحب الله. هذا أحب شيخه حبا أشد من حبه لله والعياذ بالله. Kemudian yang ketiga yaitu tauhid al-uluhiyah. Tauhidul uluhiyah adalah mengesahkan Allah Subhanahu wa taala dengan seluruh macam bentuk ibadah. Dan ibadah ini disebut dengan dua sebutan. Pertama ditinjau dari at-ta'abbud. Itu artinya ditinjau dari perbuatan tersebut. Yaitu apa maknanya? Ketundukan kepada Allah Subhanahu wa taala. Dengan melaksanakan perintah-perintah Allah dan menjauhkan larangan-larangannya dengan penuh kecintaan dan pengagungan. Kemudian yang kedua, ditinjau dari al-muta'abbad bihi, artinya hasil dari ibadah tersebut. Apa yang dilakukan oleh seorang hamba, yaitu nama yang mencakup seluruh yang dicintai oleh Allah Subhanahu wa taala dan diridhai, berupa ucapan maupun perbuatan yang nampak maupun tersembunyi. Maka termasuk di dalamnya adalah melaksanakan seluruh kewajiban, hal-hal yang wajib maupun yang mustahab, yang sunnah. Melaksanakan ibadah kepada Allah Subhanahu wa taala dengan niat melaksanakan ibadah dan meninggalkan segala hal yang diharamkan dan hal-hal yang dibenci dengan niat mengharapkan pahala dari Allah Subhanahu wa taala dan mencari wajah Allah Subhanahu wa taala. Maka dengan demikian dia menahan diri dari hal-hal yang diharamkan atau hal-hal yang dibenci, dia akan mendapatkan pahala dengan sebab hal tersebut. Seluruh yang dikategorikan sebagai macam bentuk ibadah, maka itu merupakan hak prerogatif Allah Azza wa Jalla, khusus bagi Allah Subhanahu wa taala. Memalingkannya kepada selain Allah Subhanahu wa taala maka jatuh dalam kesyirikan. Dan inilah dia kaidahnya. Jadi apa bentuk ibadah yang dipalingkan kepada apa yang dipalingkan kepada selain Allah Subhanahu wa taala menjatuhkannya kepada syirik, maka itu dikatakan ibadah. Ibadah tidak boleh diberikan kecuali hanya kepada Allah Subhanahu wa taala. Sebagaimana Allah Azza wa Jalla sebutkan dalam Al-Qur'an dalam surah Al-Isra ayat 23, Allah Azza wa Jalla telah menetapkan dan memerintahkan, janganlah kalian beribadah melainkan hanya kepadanya. Kemudian juga contoh yang lain adalah menyembelih. Menyembelih ini merupakan ibadah. Ini khusus hanya karena Allah Subhanahu wa taala. Barang siapa memalingkan penyembelihan itu bukan karena Allah atau kepada selain Allah, maka dia telah jatuh dalam kesyirikan. Sebagaimana telah disebutkan oleh Allah Azza wa Jalla dalam surah Al-An'am ayat 163, katakanlah sesungguhnya salatku, sembelihanku, hidupku, matiku hanya bagi Allah Subhanahu wa taala semata, Rabb semesta alam. La syarika lahu, tidak ada sekutu di dalamnya. Tidak ada sekutu bagi Allah Subhanahu wa taala. Artinya tidak boleh menyekutukan Allah Subhanahu wa taala dalam ibadah menyembelih. Baik itu kepada wali atau kepada jin atau kepada seorang yang soleh. Kalau dia memberikan penyembelihan itu kepada mereka, maka dia telah jatuh dalam syirkul ibadah. Dan kita katakan kepada orang yang berbuat seperti itu, apakah menyembelih itu ibadah atau tidak? Jikalau dia mengatakan ibadah, maka kita katakan kalau itu ibadah maka harus diberikan hanya kepada Allah Subhanahu wa taala semata. Jikalau dia mengatakan bukan ibadah, kita jelaskan kepadanya ayat-ayat
yang menyatakan bahwa penyembelihan itu bentuk ibadah yang tidak boleh dipalingkan melainkan hanya kepada Allah Subhanahu wa taala, dan juga nas-nas yang lain sebagaimana contoh akikah, sebagaimana juga contoh korban dan semisalnya. Itu menunjukkan bahwasanya menyembelih itu adalah ibadah kepada Allah Subhanahu wa taala, tidak boleh dipalingkan melainkan hanya kepada Allah Subhanahu wa taala semata. Kemudian berdoa. Doa ini ibadah. Meminta, menyeru. Kalau minta kepada selain Allah Subhanahu wa taala maka jatuh dalam syirik. Sebagaimana dalilnya adalah firman Allah Subhanahu wa taala dalam surah Al-Mu'minun ayat 117. Barang siapa yang menyeru selain Allah di samping menyeru Allah, tidak ada bukti baginya, tidak ada dalil baginya untuk menyeru selain Allah Subhanahu wa taala, maka sesungguhnya perhitungannya di sisi Rabb-Nya, dan sungguh orang-orang kafir itu tidak pernah akan beruntung. Di sini yang menyeru selain Allah Subhanahu wa taala dinamakan kafir. Kemudian dalil yang lain menunjukkan bahwasanya doa itu adalah ibadah. Firman Allah Subhanahu wa taala dalam surah Fatir ayat 13 dan 14 yang artinya, dan orang-orang yang kalian seru selain Allah Subhanahu wa taala, mereka sama sekali tidak memiliki apapun meskipun setipis kulit ari. Jikalau kalian seru mereka, kalian panggil mereka, mereka tidak akan mendengar panggilan kalian, tidak akan mendengar doa kalian, tidak akan mendengar seruan kalian. Sekiranya mereka mendengar, mereka tidak akan mampu untuk mengabulkan permintaan kalian. Dan pada hari kiamat mereka akan ingkar terhadap ingkar terhadap kesyirikan kalian. Maka di sini dinamakan orang-orang yang memalingkan permintaan dan doa kepada selain Allah Subhanahu wa taala, dinamakan dia orang yang musyrik. Kemudian bertawakal, contoh lain ibadah berserah diri. Berserah diri merupakan ibadah. Menyerahkan diri kepada selain Allah Subhanahu wa taala jatuh dalam syirik. Sebagaimana firman Allah Subhanahu wa taala, hanya kepada Allah lah kalian berserah. Jikalau kalian beriman, memalingkannya kepada makhluk, memalingkannya kepada selain Allah, jatuh ke dalam kesyirikan. Demikian juga cinta. Cinta itu adalah ibadah. Namun cinta yang bagaimana? Ada dua macam cinta. Cinta yang pertama, cinta yang tabi'i, cinta yang wajar. Cinta yang biasa ditabiatkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Sebagaimana cintanya orang tua terhadap anaknya, cintanya seorang laki-laki terhadap istrinya, suami terhadap istrinya, cintanya seorang yang baik atau cintanya seorang kepada kawannya. Kalau dipalingkan kepada selain Allah, cinta yang seperti ini maka tidak jatuh dalam syirik. Adapun kecintaan yang konsekuensinya adalah taat secara sempurna dan patuh secara sempurna, kecintaan seperti ini adalah dinamakan cinta ibadah. Siapa yang memalingkannya kepada selain Allah maka jatuh dalam kesyirikan. Sebagaimana kecintaan yang terjadi bagi orang-orang yang rindu berat terhadap selain Allah Subhanahu wa taala. Sebagaimana telah disebutkan oleh Allah Subhanahu wa taala, yang artinya sebagian manusia menjadikan selain Allah Subhanahu wa taala sebagai sekutu Allah. Dicintai sekutu itu seperti mencintai Allah Subhanahu wa taala. Adapun orang-orang beriman lebih mencintai Allah Subhanahu wa taala. Demikian keadaan sebagian orang-orang yang penuh kecintaan dan kerinduan terhadap selain Allah Subhanahu wa taala. Sehingga seandainya kata orang yang dicintai, orang yang dirindukan itu mengatakan lemparkan dirimu ke neraka, ke api, dia akan mau masuk ke dalam api. Maka ini sungguh merupakan kecintaan yang jatuh dalam kesyirikan. Sampai disebutkan tentang Imrul Qais, bagaimana dia mengungkapkan kecintaannya, sampai-sampai dikatakan sekiranya sungguh kecintaanku hampir membunuhku. Sehingga disebutkan saking cintanya dia sanggup untuk berbuat apa saja. Hatinya bergantung kepadanya dengan sangat hebat. Sehingga ini merupakan bentuk kecintaan dan ketergantungan yang tidak diperbolehkan melainkan hanya kepada Allah Subhanahu wa taala. Memalingkannya kepada selain Allah Subhanahu wa taala jatuh ke dalam syirik. Dan inilah yang terjadi di zaman ini,
Yang mana sebagian orang mencintai gurunya atau mencintai orang soleh dengan kecintaan yang luar biasa. Yang mana sampai-sampai kecintaannya mengalahkan kecintaan kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Sebagaimana telah disebutkan oleh sebagian para ulama, bahwasanya ada sebagian orang sangat cintanya kepada selain Allah Subhanahu wa ta'ala. Kalau Allah Subhanahu wa ta'ala dicela dan semisalnya, sedikit pun hatinya tidak tergetar untuk membela Allah Azza wa Jalla. Tetapi ketika gurunya atau syekhnya dicela dan dicaci, tidak tahu dari mana datangnya gilanya untuk membela gurunya, membela syekhnya. Sungguh kesyirikan seperti ini dengan kecintaan yang begitu dalam kepada selain Allah Subhanahu wa ta'ala adalah bentuk kesyirikan yang mana orang-orang kafir terdahulu tidak pernah terjatuh di dalamnya. هذه الأنواع الثلاثة توحيد الربوبية وتوحيد الألوهية وتوحيد الأسماء والصفات اجتمعت في عدد من الآيات من كتاب الله جل وعلا، ومن مواضع ذلك أول سورة في القرآن سورة الفاتحة اشتملت على هذه الأنواع، وسورة الناس آخر سورة اشتملت على هذه الأنواع. يقول الله جل وعلا في سورة الفاتحة: الحمد لله رب العالمين. الحمد، يقول العلماء، الحمد يتضمن توحيد الأسماء والصفات. لماذا؟ لأن الحمد هو وصف الله بالكمال المطلق، ووصف الله بالكمال يستلزم نفي النقائص عن الله، فاشتمل على الأمرين، على الإثبات والتنزيه. الحمد يتضمن الإثبات والتنزيه، وهما ركنا توحيد الأسماء والصفات. لله بعض العلماء يقول يشتمل على توحيد الألوهية. رب العالمين توحيد الربوبية. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم فيه ذكر اسمين من أسماء الله، فاشتمل على توحيد الأسماء والصفات. مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين، صريحة هذه الآية في إثبات توحيد الألوهية. إياك نعبد أي نخصك بالعبادة ونخصك بالاستعانة، فاشتملت على توحيد الألوهية. سورة الناس كذلك: قل أعوذ برب الناس الربوبية، ملك الناس أسماء الصفات، إله الناس الألوهية. ومن الآيات أيضا التي اشتملت على أنواع التوحيد الثلاثة قول الله جل وعلا في سورة مريم: رب السماوات والأرض وما بينهما فاعبده. رب هذا توحيد الربوبية، فاعبده الألوهية. واصطبر، فاعبده واصطبر لعبادته، هل تعلم له سميا، توحيد الأسماء والصفات، أي هل تعلم له شبيها. هذا يتضمن تنزيه الله عن التمثيل، عن المثل. وأيضا من الآيات أيضا قول الله جل وعلا: وهو الحي. هذا هو الحي، هو الحي، الحي توحيد الأسماء والصفات. هو الحي لا إله إلا هو توحيد الألوهية، فادعوه مخلصين له الدين، كذلك توحيد الألوهية. الحمد لله رب العالمين توحيد الربوبية. وهذا التوحيد الألوهية شأنه عظيم. ويقول ابن القيم رحمه الله: كل آية في القرآن فهي في التوحيد، وبين كيف أن كل آيات القرآن جاءت بالتوحيد. والمشهور أيضا عند العلماء أنهم يقولوا ثلث القرآن في التوحيد، أي في توحيد الألوهية. فهذا التوحيد شأنه عظيم، هو أصل بعثة الرسل، وهو الذي خلق الله من أجله الجنة والنار، وافترق الناس من أجله فريقين، فريق في الجنة وفريق في السعير. وفضله ومنزلته عظيمة، قد يضيق الوقت عن بيانها. Baik. Kemudian beliau hafizahullah ta'ala mengatakan, tiga tauhid ini terkumpul dalam beberapa ayat Al-Quran. Di antaranya yang pertama adalah di awal suratul Fatihah. Di awal Al-Quran, yaitu pada surat Al-Fatihah. Kemudian juga di akhir Al-Quran, di akhir surat Al-Quran, yaitu suratun Nas. Kita melihat alhamdu, ini adalah alhamdulillah. Ini merupakan asma' sifat
Dikatakan oleh para ulama kita, karena alhamdu itu mensifati Allah Subhanahu wa taala dengan kesempurnaan mutlak. Ini akan konsekuensinya adalah menetapkan pujian dan sifat yang sempurna hanya milik Allah Subhanahu wa taala dan meniadakan segala kekurangan. Yang mana keduanya ini merupakan rukun tauhidul asma wa sifat. Kemudian lillah ini merupakan tauhid al-uluhiyah. Rabbil alamin ini merupakan tauhid ar-rububiyah. Ar-Rahman Ar-Rahim, dua nama Allah Subhanahu wa taala, ini merupakan tauhidul asma was sifat. Maliki yaumiddin, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in sangat jelas. Ini menunjukkan tauhid al-uluhiyah. Ya, kami khususkan engkau ya Allah dalam ibadah, tidak akan beribadah melainkan hanya kepadamu, dan kami khususkan engkau ya Allah dalam meminta pertolongan, tidak akan meminta pertolongan kecuali hanya kepadamu ya Allah. Kemudian di akhir Al-Quran itu suratun Nas, Qul a'udzu birabbin nas. Ini merupakan tauhid ar-rububiyah. Malikin nas, ini tauhid al-asma wa sifat. Ilahin nas, ini merupakan tauhid al-uluhiyah. Demikian juga telah disebutkan dalam satu ayat Al-Quran, terkumpul 3 macam tauhid ini, yaitu dalam surah Maryam ayat 65. Allah Azza wa Jalla berfirman, Rabb langit dan bumi. Rabb ini merupakan tauhid rububiyah. Wa ma bainahuma, Rabb langit dan bumi dan apa yang ada di antara keduanya. Fa'budhu, beribadahlah kepadanya. Ini merupakan tauhid al-uluhiyah. Wastabir li'ibadatihi hal ta'lamu lahu samia. Bersabarlah, berteguh hatilah engkau dalam beribadah kepadanya. Adakah yang sama dengan Allah Subhanahu wa taala? Hal ta'lamu lahu samia, ini merupakan tauhid al-asma was sifat yang meniadakan keserupaan dengan Allah Subhanahu wa taala dari makhluk-makhluknya. Kemudian juga firman Allah Subhanahu wa taala dalam surat Ghafir ayat yang ke-65. Huwal hayyu, dialah yang maha hidup. Ini merupakan tauhid al-asma was sifat. La ilaha illahu fa'budhu mukhlishina lahuddin. Tidak ada ilah yang berhak diibadahi kecuali Dia. Beribadahlah hanya kepadanya dengan penuh keikhlasan. Ini tauhid al-uluhiyah. Kemudian alhamdulillahi rabbil alamin. Ini adalah tauhid rububiyah. Dan kedudukan tauhid ini sangat agung. Disebutkan oleh Imam Ibnu Qayyim rahimahullah ta'ala, seluruh ayat Quran menjelaskan tentang tauhid. Bahkan sebagian para ulama kita mengatakan sepertiga Quran itu berbicara tentang tauhidul uluhiyah. Sebab apa? Tauhidul uluhiyah inilah dasar kenapa para rasul diutus oleh Allah Subhanahu wa taala. Tauhidul uluhiyah, dengan sebab ini Allah Subhanahu wa taala menciptakan neraka dan surga. Dengan tauhidul uluhiyah Allah Subhanahu wa taala memisahkan manusia ini. Ada yang masuk surga dan ada yang masuk neraka. Maka keutamaan dari tauhidul uluhiyah sangat agung, telah disebutkan dalam ayat-ayat Al-Qur'an. Al-amru tsani al-istighfar. الاستغفار من أشرف أعمال الصالحين ومن أعظم ما يعده العبد لمعاده ومن الأعمال التي يحبها الله جل وعلا. فعن أبي هريرة رضي الله عنه قال رسول الله صلى الله عليه وسلم والذي نفسي بيده لو لم تذنبوا لذهب الله تعالى بكم ولجاء بقوم يذنبون فيستغفرون الله تعالى فيغفر لهم. رواه مسلم. دل ذلك على أن الله عز وجل يحب الاستغفار، يحب توبة عباده إليه، والعباد مستوجبون بأفعالهم لأن يستغفروا ربهم، فإن العبد لا يخلو من الوقوع في الذنوب ولا يخلو من التقصير في شكر الله على النعم وفي القيام بحق توحيد الله وحق عبادة الله جل وعلا. من عظيم بركة الاستغفار أيضا أنه سبب لنزول الغيث وكثرة المال والولد وتفريج الكربات. يقول الله تعالى في سورة نوح فقلت استغفروا ربكم إنه كان غفارا يرسل السماء عليكم مدرارا ويمددكم بأموال وبنين ويجعل لكم جنات ويجعل لكم أنهارا. وعن ابن عباس رضي الله عنهما قال رسول الله صلى الله عليه وسلم من لزم الاستغفار جعل الله له من كل ضيق مخرجا ومن كل هم فرجا ورزقه من حيث لا يحتسب. رواه أبو داود والحديث صحيح. نسأل الله تعالى أن يرزقنا توحيدا محققا خالصا وأن يغفر لنا ذنوبنا جميعها
إنه ولي ذلك والقادر عليه. صلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه. Kemudian yang terakhir, yang kedua, sebab tegaknya Islam adalah istighfar. Meminta ampun kepada Allah Subhanahu wa taala. Meminta ampun kepada Allah Subhanahu wa taala merupakan amal-amal orang saleh yang paling mulia. Dan dia merupakan hal yang teragung yang dipersiapkan oleh seorang hamba untuk menemui Sang Khalik kelak di hari kiamat. Dan termasuk istighfar itu merupakan amal yang sangat dicintai oleh Allah Subhanahu wa taala. Telah disebutkan dalam hadis Abu Hurairah radhiyallahu anhu, beliau berkata, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, demi zat, yaitu demi Allah yang jiwaku berada di tangannya, sekiranya kalian tidak berdosa, niscaya Allah Subhanahu wa taala akan menghilangkan kalian. Dan Allah Subhanahu wa taala mendatangkan kaum yang lain yang berdosa, lalu mereka minta ampun kepada Allah Subhanahu wa taala dan Allah pun mengampuni mereka. Hadis ini diriwayatkan oleh Imam Muslim. Hadis ini menunjukkan bahwasanya Allah Subhanahu wa taala mencintai istighfar. Dan Allah Subhanahu wa taala mencintai hambanya yang bertaubat kepadanya, kembali kepadanya. Dan memang hakikatnya seorang hamba itu wajib untuk bertaubat kepada Allah Subhanahu wa taala ditinjau dari perbuatan-perbuatannya. Karena apa? Perbuatan seorang hamba tidak pernah sunyi dari dosa dan kesalahan dan kekurangan. Kemudian juga keadaan kita tidak sunyi dari, kalau itu merupakan sesuatu kenikmatan diberikan oleh Allah, kita dibutuhkan syukur. Dan kalau itu merupakan kekurangan kita dan kesalahan kita, maka ini membutuhkan taubat kepada Allah Subhanahu wa taala. Kemudian di antara manfaat yang sangat agung dari istighfar kepada Allah Subhanahu wa taala, istighfar merupakan sebab turunnya hujan. Istighfar merupakan sebab akan memperbanyak harta. Istighfar merupakan sebab akan memperbanyak anak. Istighfar merupakan sebab akan dibuka segala kesempitan dan kesulitan kita. Sebagaimana firman Allah Subhanahu wa taala dalam surat Nuh, yang artinya, aku katakan, minta ampunlah kalian kepada Rabb kalian. Sesungguhnya Allah Subhanahu wa taala Maha Pengampun. Niscaya kalau kalian meminta ampun, Allah akan turunkan hujan yang lebat dari langit. Dan Allah Subhanahu wa taala akan tambahkan kalian harta dan anak, dan Allah Subhanahu wa taala akan jadikan bagi kalian kebun-kebun, dan dijadikan di kebun itu sungai-sungai. Oleh karena itu telah disebutkan dalam hadis Ibnu Abbas radhiyallahu anhuma, beliau berkata, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, yang artinya, barang siapa yang terus-menerus beristighfar, maka Allah Subhanahu wa taala akan jadikan baginya kesempitan itu ada jalan keluarnya. Kemudian dalam segala kesulitannya akan ada kemudahannya. Dan Allah Subhanahu wa taala akan memberikannya rizki dari arah yang ia tidak duga-duga dan tidak sangka-sangka. Hadis ini diriwayatkan oleh Imam Abu Dawud dan hadis ini sahih. Semoga Allah Subhanahu wa taala memberikan kita tauhid yang benar, dijadikan kita orang yang bertauhid, dan Allah Subhanahu wa taala mengampuni dosa-dosa kita, dan Allah Subhanahu wa taala yang menjadi walinya dan menjadi penolong kita. Inilah dia terakhir dari penyampaian beliau, mudah-mudahan bermanfaat bagi kita semua. Hakikatnya kajian ini sangat panjang, namun karena keterbatasan waktu, demikian, mudah-mudahan bermanfaat. Wassallallahu ala nabiyina Muhammad walhamdulillahi rabbil alamin.